Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il rendra tes sentiers droits. Bien-aimés de la cryptographie, bien-aimés de cette chaîne, les cryptos de Fortune et Astuces, ce soir je suis très content de vous présenter cette opportunité très superbe. Ceux qui connaissent Core Mining, Core Satoshi, que nous attendons tous avec une grande ferveur aujourd'hui, voilà, je vous présente cette application, cette plateforme 4Min, voilà. C'est exactement le fonctionnement de Core. Vous minez à la fois la monnaie 4. Ils ont donné un nom là que je vais voir rapidement. C'est en anglais ce nom. Voilà. Voilà. Coûte quelque chose. En tout cas, c'est le nom. Voilà. C'est en anglais. En tout cas, vous avez la possibilité de miner à la fois la pièce CCT et puis en même temps, vous gagnez de Bitcoin. Exactement comme mining sur l'application comme mining comme Satoshi. Voilà, c'est exactement la même obédience. Voilà. Donc, chers amis, je suis très ravi de vous la présenter ce soir et je suis davantage ravi parce que nous serons parmi les premières personnes à commencer. Vous voyez, ils sont seulement actuellement à 33 000 utilisateurs. Donc, nous allons nous dépêcher, maximiser nos gains en partageant le lien avec nos amis. Et voilà, et ça sera très cool, très super. Voilà. Et aussi, autre avantage, c'est que, voilà, autre avantage, nous avons la possibilité de gagner jusqu'à 2 générations. Ça veut dire que si vous invitez quelqu'un, si vous parrainez quelqu'un, vous collectez de gains. Et si cette personne parraine quelqu'un, vous avez aussi de gains. Vous voyez, il y a aussi le gain quotidien. Voilà, cette application sera très superbe. Elle est dans ses débuts. Elle est vraiment dans ses débuts et il faudrait que nous jetons sur ça pour maximiser nos gains. Nous avons vu, il y a des captures d'écran qui ont circulé dans les groupes qu'on a vu des gens qui ont miné jusqu'à 20 000 corps. C'est parce que ceux-là ont été au début de la plateforme. Donc nous aussi, nous sommes ravis d'être au début de cette plateforme. Alors, sans plus tarder, chers amis, je vais m'inscrire devant vous et nous allons voir comment ça se passe. Alors, je vais laisser le lien d'inscription dans la description de cette vidéo. Dépêchons-nous pour nous inscrire, pour nous positionner et suivons la suite. Voilà. Alors, pour nous inscrire, après avoir cliqué sur le lien, voilà, nous allons atterrir sur une page comme ça. Si votre navigateur a de traducteur, alors vous allez voir que ça sera traduit en français, comme ici. Maintenant, si ça n'a pas de traducteur, bon, je recommande de passer par Chrome, de coller le lien dans Chrome et de lancer. Alors, ça va vous aider. Voilà. Donc, rapidement, je clique sur s'inscrire. S'inscrire. Et voilà, nous allons voir ensemble comment s'inscrire. Alors, je vais mettre ici mon email. Ici, je définis un mot de passe. Ici, je confirme le mot de passe. J'ai toujours dit le mot de passe, au moins 7 caractères. Une lettre majuscule, une lettre minuscule, un chiffre, un caractère spécial. Voilà, qui peut être gamma, ce que vous voulez. Alors, après ça, vous allez cliquer sur, vous allez cocher cette case et après vérifier le captcha. Voilà, donc après avoir vérifié ça, vous allez cliquer sur s'inscrire. Alors, je vais le faire rapidement, me connecter et vous allez voir. Alors, quand vous cliquez sur je ne suis pas un robot ou bien le captcha, ils vont vous demander de vérifier. Ici, on nous demande de choisir les papillons. Voilà.
butterfly. Donc nous allons sélectionner les papillons. Il y a papillon ici, papillon ici, ici, ici. J'espère que c'est fini. Après ça, je clique sur Next pour continuer. Voilà. Après avoir cliqué Next, je clique à nouveau sur Vérifier. Alors voilà, je me suis inscrit et je me suis connecté déjà. Qu'est-ce que je fais quand cette page va s'afficher? C'est mon premier mineur, machine de minage. Donc je vais acquérir, je clique sur prochain. Voilà. Alors, ici, ça me montre la machine. D'abord, le fonctionnement, voilà. Donc je ferme, je clique terminer. Terminé. Au fait, ça va montrer le fonctionnement rapidement. Donc je regarde ça et je fais terminer. Voilà. Maintenant, comment ça se passe? Vous voyez déjà, mon minage est en cours. Le minage est automatique. C'est exactement comme Bitcoin. Bitcoin maintenant, pardon, c'est exactement comme Comining, comme Satoshi. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Comment il faut collecter? Permettez que je fasse toujours la comparaison avec Core Satoshi, l'application Core Satoshi, pour vous montrer, pour que vous voyez que c'est des plateformes qui ne sont pas loin l'une de l'autre. Alors, sur Core Satoshi, nous savons que l'application, le minage est automatique. Voilà. Et il faut juste collecter les blocs, pardon. Il faut éviter que les blocs ne s'accumulent jusqu'à 150 et que le minage ne s'arrête. Donc ici aussi, c'est pareil. Donc vous devez éviter que tout ceci ne se remplisse. Vous voyez, que tout ceci ne se remplisse. C'est tout. Donc pour miner, vous allez cliquer sur chaque pour collecter. Voilà, pour collecter. Et après, vous évitez que les blocs ne se remplissent jusqu'à bord. C'est tout. Pour que le minage ne s'arrête pas. Alors, je clique pour collecter. Vous voyez? Donc, quand je collecte, ça vient ici. Quand je collecte, ça vient ici. Ça viendra ici. C'est ça ma balance. Vous voyez? Ainsi de suite. Vous voyez? Vous voyez? Vous voyez? Vous voyez? Donc, la seule précaution que j'ai à prendre, c'est éviter que ceci ne se remplisse jusqu'à bord. C'est tout. Sinon, quand ça va se remplir jusqu'à bord, ici, il y aura, ça va s'arrêter. Le minage va s'arrêter. Vous voyez? Donc, pour le moment, vous voyez le prix, le prix qui augmente, le prix de la pièce qui évolue ici. Donc, pour le moment, il faut vraiment en profiter. Alors, vous pouvez également acheter les pièces que vous allez miner là pour acheter les machines, pour augmenter votre vitesse de minage. Alors, nous allons cliquer ici pour voir ce qui est dedans, votre prime. Moi-même, je ne sais pas encore ce qui est dedans. Qu'est-ce que ça dit? Bonus. Donc, il faut cliquer pour voir ce qu'il y a dedans. Voilà. Donc, voilà. Ça marche. C'est des bonus. Il faut cliquer pour voir ce qu'il y a dedans. Voilà. Donc, il faut revenir dans 5 heures. Donc, c'est comme des cartes de hachage qu'on récupère. Voilà. Voilà. Donc, comme je disais tout à l'heure, vous faites votre inscription. Après l'inscription, vous collectez les trucs qui sont là et votre précaution serait d'éviter que ça atteigne, ça s'accumule. Autre chose, vous collectez les bonus, voilà, et le minage. Et vous êtes en train de miner comme ça la monnaie, la pièce 4.
4 coach quelque chose ils ont appelé. Donc moi je prends juste le nom abrégé CCT. Vous serez en train de miner le CCT. Maintenant, nous allons parler de comment trouver son lien de parrainage. Pour trouver votre lien de parrainage, c'est simple. Vous allez cliquer ici. Voilà. Vous cliquez là. Le menu. Vous ouvrez le menu. Et quoi encore? Après avoir ouvert le menu, vous allez cliquer sur programme d'affiliation. Vous voyez, programme d'affiliation. Et moi, par exemple, mon lien, c'est ça mon lien ici. Donc, vous copiez juste votre lien que vous allez partager avec vos amis, avec un bref détail. Voilà. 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 Donc, mon minage en Bitcoin, c'est ça qui est là. Sur ma balance en Bitcoin, c'est ça qui est là. Et voilà. Revenu de référence pour le moment. Je suis au niveau 1, je suis au niveau 2 par là. Bon, voilà. Donc, je n'ai pas encore de gain parce que je n'ai pas encore à inviter quelqu'un. Voilà, c'est encore vide. Ainsi de suite. OK. Maintenant, comment échanger la CTT en Bitcoin? Voilà. Donc, je reviens toujours sur le profil, le menu. Et je vais cliquer. Je vais choisir. Je pense bien porte-monnaie. Porte-monnaie ou bien portefeuille, voilà. Porte-monnaie et je lis échangeur. Échanger. Voilà, échanger. Je clique sur échanger. Donc, la pièce que j'ai, CCT, disponible pour le moment. Je viens de commencer. Donc, je suis à 0. Pardon. CTT. Je viens. Ma balance, pour le moment, je n'ai pas encore ma balance active. Donc, je vais en haut ici, je choisis CTT. Voilà. Donc, quand ça sera comme ça, vous allez cliquer ici pour inverser. Donc, CCT passe en haut. Vous voyez, c'est maintenant que ma balance CCT s'affiche. Donc, je mets ce qui est disponible. Donc, je clique sur disponible. Donc, quand je vais cliquer disponible, ça vient en bas ici. Vous voyez, quand je vais cliquer disponible, ça vient en bas ici. Vous voyez, donc l'équivalence en Bitcoin, c'est ça qui est là. Maintenant, il y a les frais de réseau, les frais de transaction qui sont là. Donc, si je veux échanger, je fais échanger en Bitcoin. Voilà. Donc, pour le retrait, nous allons vraiment revenir sur ça. Pour le moment, maximisons le minage. Maximisons le minage. Pour le moment, c'est ce qui est important. Le mieux, c'est de se lancer dans le business en attendant que nous revenions sur les autres détails. Donc, au fur et à mesure, chers amis, pour cette vidéo, je voudrais juste vous présenter l'application pour que vous puissiez, dès lecture de cette vidéo, vous inscrire. L'inscription est très simple, vous l'avez vu. Il suffit juste de copier le lien dans votre application, dans votre, qu'on appelle, navigateur Chrome. Voilà. Maintenant, en temps, je vous ai montré une astuce pour ceux qui se plaignent que, bon, pourquoi cette plateforme n'a pas d'application. Je vous ai montré une astuce qui est très simple. Alors, il suffit de, sur votre navigateur, vous cliquez sur les 3 points, pardon, je reviens en arrière. Vous cliquez juste sur les 3 points qui sont ici. Dès que vous cliquez, c'est vrai, je ne connais pas la version de votre Android. Dès que vous allez cliquer là, il y aura ici, vous allez sélectionner, je reprends. Vous cliquez là. Après quoi, vous allez cliquer ajouter à l'écran d'accueil. Donc, dès que vous faites ça, l'application crée, vous voyez, ça crée genre comme une application sur votre écran d'accueil et vous n'auriez plus besoin à passer par le lien. Donc, vous cliquez simplement et vous atteignez
l'application. Vous voyez, donc c'est comme ça, vous pouvez faire de raccourcis. Vous voyez, ça évolue très bien. Ma balance est déjà là. Donc, bon minage à vous. Et je pense qu'il y a aussi de jeux ici. Bon, nous allons voir tout ça après. Pour le moment, je voudrais juste vous présenter comment se passe l'inscription et les autres détails. Nous allons voir ça après. Alors, merci pour avoir suivi cette présentation. L'application, la plateforme 4Mine, voilà, nous allons bénéficier nous allons miner à la fois les jetons CCT et puis le Bitcoin. Alors portez-vous bien et à la prochaine. Que Dieu vous bénisse abondamment. Merci pour votre fidélité à cette chaîne Les Cryptos de Fortune et Astuces. À la prochaine. Merci.